Lo vi por primera vez en sus ojos, ese destello de odio puro, como si mi mera existencia fuera una afrenta a su mundo de crucifijos y misas dominicales. Eres un pecado andante, Rubén, me escupió mi propio hermano en la cena familiar, mientras Ángel, mi hijo de 14 años, apretaba el tenedor hasta que sus nudillos blanqueaban. Esa noche, juré que lo protegería de todo, incluso de mí mismo, pero el destino en Melilla tiene una forma cruel de recordarte que los secretos no se entierran, solo fermentan hasta explotar. Me desperté con el sabor metálico de la sangre en la boca, no mía, sino la de Ángel, que acababa de escupir un diente en el suelo del baño escolar. Papá alquilado, le habían grabado en el brazo con un compás afilado, y yo, el idiota que fingía ser normal, solo pude abrazarlo mientras el sol de la plaza de armas nos quemaba la piel, preguntándome si el amor que le di era suficiente para lavar el veneno que le inyectaban. Pensé que el infierno era un lugar lejano, pero lo encontré en las miradas de los padres en la puerta del colegio, sonrisas falsas para mí, puños cerrados detrás de las espaldas, porque en esta Melilla de mezquitas y catedrales, amar a un hombre significaba alquilar un rol que nunca sería tuyo de verdad. Y entonces, Ángel me miró y dijo, papá, ¿por qué no les digo la verdad? ¿Por qué no les digo que eres el único que me ha salvado la vida? Crecí en las callejuelas estrechas de Melilla, donde el aroma a jazmín se mezcla con el salitre del estrecho, y el sol castiga la piel como un recordatorio constante de que aquí, en este rincón de España aferrado a África, la supervivencia es un arte de equilibrios precarios. Mi nombre es Rubén, y desde que tengo memoria, he sido el chico que no encajaba, demasiado sensible para los juegos brutales de los muchachos en el barrio de La Real, demasiado soñador para las expectativas de mi familia, que esperaba de mí un matrimonio piadoso y una prole que llenara la mesa los domingos. Pero el amor, ese traidor caprichoso, me encontró a los 17 en la sombra de la muralla de la Concordia, besando a un chico llamado Javier, cuyo aliento sabía a tabaco rubio y promesas rotas. No fue un romance de postal, fue un torbellino de caricias robadas en los callejones, de noches en las que nos escapábamos al acantilado de la hípica, donde el mar rugía como un cómplice furioso. Javier era mi todo, su risa ronca cuando imitaba a los contrabandistas, sus manos callosas que trazaban mapas invisibles en mi espalda. Pero Melilla no perdona las desviaciones, un rumor bastó para que su familia lo enviara de vuelta a Málaga, y yo quedé hecho trizas, con el corazón latiendo como un tambor de duelo en el pecho. Eres una vergüenza, me dijo mi madre esa noche, mientras el viento del levante azotaba las persianas, y su voz era un cuchillo que se clavaba hondo, recordándome que el amor prohibido no solo duele, te redefine en la oscuridad. Años después, a los 30, encontré a Ángel no en un bar clandestino ni en una borrosa, sino en la sala de partos de un hospital en Málaga, donde una mujer llamada Laura, una amiga de la universidad que luchaba contra el cáncer, me miró con ojos vidriosos y me tendió a ese bulto lloroso. Cuídalo, Rubén. Sé que lo harás mejor que nadie, susurró antes de cerrar los ojos para siempre. Adoptarlo fue un laberinto de papeles y miradas suspicaces en los servicios sociales, pero cuando lo sostuve por primera vez, con su piel tibia contra mi pecho y ese llanto que parecía un himno a la vida, supe que mi vacío tenía un propósito. Ángel era mi milagro, mi redención, lo crié solo en nuestro pequeño piso en el barrio de Los Perales, cocinando paellas con azafrán robado del mercado y contándole cuentos de piratas que navegaban libres por el estrecho. Pero la felicidad en Melilla es frágil como el vidrio de las botellas que se rompen en las fiestas del Medallas. Empecé a notar las grietas cuando Ángel entró en la secundaria del colegio salesiano, las risitas ahogadas en los pasillos, las miradas que se desviaban cuando íbamos juntos al supermercado de Eroski. Yo trabajaba como profesor de historia en un instituto público, explicando las gestas de los tercios en las murallas, pero en casa, era solo papá, el que curaba raspones con besos y le enseñaba a atar nudos marineros para pescar calamares en la playa de la Vieja. Ángel era un chico de ojos grandes y risa contagiosa, con el pelo rizado que heredó de quien sabe qué rama lejana del árbol de Laura, y su pasión por el fútbol lo hacía brillar en el patio, hasta que empezaron las sombras. La primera vez que lo oí fue casual, recogiendo su mochila del suelo del patio, donde había aterrizado de una patada accidentada. Hijo del maricón alquilado, soltó uno de los chicos, un tal Diego de la clase de ciencias, con esa arrogancia de quien repite lo que oye en casa. Ángel se limitó a encogerse de hombros, pero yo vi el temblor en sus labios, ese esfuerzo por no romperse. Esa noche, mientras freía berenjenas en la cocina con el olor a aceite hirviendo impregnando el aire, le pregunté, ¿qué pasa en el cole, mi vida? Él sonrió, esa sonrisa que era mi armadura, y dijo, nada,
papá. Solo chorradas de críos. Pero yo sabía, en Melilla, donde las lenguas son más afiladas que las dagas de los antiguos rifeños, los rumores viajan más rápido que el viento siroco. Intenté ignorarlo al principio, enterrando el miedo bajo rutinas. Las mañanas en las que lo llevaba en la Vespa hasta la puerta del colegio, con el casco rosa que él odiaba pero que le ponía porque la seguridad es sexy, hijo. Las tardes en el Parque de la Concordia, donde jugábamos al frontón hasta que el sol se hundía en el mar, tiñendo el cielo de un naranja que parecía prometer redención. Pero el veneno se filtraba, las notas bajas inexplicables, las camisetas manchadas de barro que no eran de partidos de fútbol, las noches en las que se acurrucaba contra mí en el sofá, fingiendo dormir mientras yo ponía viejas películas de Almodóvar para recordarme que el mundo, en algún lugar, celebraba amores como el nuestro. Una tarde de octubre, con el aire cargado del aroma a castañas asadas de los vendedores ambulantes, Ángel llegó a casa con un moratón en la mejilla que intentó tapar con el flequillo. Me caí en el recreo, mintió, pero sus ojos, esos ojos que eran espejos de mi propia vulnerabilidad, contaban otra historia. Lo abracé fuerte, sintiendo su cuerpo delgado tensarse como un cable a punto de romperse, y en ese momento, juré que no dejaría que Melilla nos devorara. ¿Pero cómo luchas contra un fantasma? El fantasma de ser el padre alquilado, un título que no elegí pero que me perseguía como una maldición, recordándome que en esta ciudad de fronteras, mi amor por Ángel era tan legítimo como un visado caducado. Las semanas siguientes fueron un lento ahogamiento. En el trabajo, los colegas murmuraban en la sala de profesores, pobre chaval, con ese tutor. Mi hermano, ese hipócrita devoto que dirigía la cofradía de Semana Santa, me llamó para aconsejarme, Rubén, envíalo a un internado en la península. Aquí, la gente habla. Reí, una risa amarga que sabía a hiel, y colgué, pero sus palabras se clavaron como espinas. Ángel, meanwhile, se cerraba más. Ya no compartía sus sueños de ser marinero, ni reía con mis chistes tontos sobre los delfines que bailaban en el puerto. En su lugar, había silencios pesados, como el plomo de las balas que una vez silbaron en estas murallas durante la guerra del Rif. Una noche, mientras el muecín llamaba a la oración desde la mezquita cercana y las campanas de la iglesia respondían en eco desafiante, lo encontré en su habitación, mirando una foto nuestra en la playa de Caballas, donde el agua turquesa lamía la arena y nosotros dos construíamos castillos que el mar siempre derribaba. Papá, dijo con voz quebrada, ellos dicen que no eres mi padre de verdad. Que solo me alquilaste para fingir ser normal. El mundo se detuvo, sentí el suelo inclinarse bajo mis pies, como si el estrecho mismo se abriera para tragarme. Lo abracé, sus sollozos mojando mi camisa, y en ese instante, supe que el BKCH no era solo suyo, era nuestro, un lazo tejido con hilos de rechazo que nos unía en la oscuridad, pero también amenazaba con asfixiarnos. El invierno en Melilla llega sigiloso, envuelto en un manto de niebla que se arrastra desde el mar como un susurro culpable, amortiguando los sonidos de la ciudad hasta que todo parece un sueño febril. Esa niebla se instaló en nuestra casa poco a poco, colándose por las rendijas de las ventanas y asentándose en los rincones de nuestras conversaciones. Ángel empezó a faltar a clase, alegando dolores de barriga que yo sabía eran kilos de humillación tragados a la fuerza. Lo llevaba al médico, un viejo rifeño con bigote canoso y ojos que veían más allá de las excusas, quien me palmeaba el hombro y murmuraba, los chicos son duros, Rubén, pero el alma es frágil como el vidrio de Murano. Asentía, fingiendo fuerza, pero por las noches, solo en la cocina con una copa de tinto manchego que no calmaba nada, me preguntaba si había sido egoísta al traerlo a este purgatorio de fronteras. Intenté hablar con la directora del colegio, una mujer severa llamada Doña Carmen, con el pelo recogido en un moño que parecía tallado en granito y un crucifijo que colgaba como un veredicto. La esperé en su despacho, oliendo a incienso y papeles mohosos, mientras los niños gritaban en el patio como gaviotas en tormenta. Señora, dije con voz que pretendía ser firme, mi hijo está sufriendo acoso. Lo llaman, hijo del alquilado, y no es un juego de niños. Ella ajustó sus gafas, miró los papeles en su escritorio como si buscaran absolución, y respondió, Rubén, en Melilla todos tenemos cruces. Hablaré con los profesores, pero su situación familiar no ayuda. La gente es tradicional aquí. Salí de allí con las manos temblando, el sol de mediodía golpeándome como un puñetazo. Y en la plaza de la Marina, me senté en un banco, viendo a las palomas picotear migas ajenas,
preguntándome si el amor que le daba a Ángel era un regalo o una cadena. Él lo notaba, por supuesto, Ángel siempre había sido mi espejo, reflejando mis tormentas con una precisión que dolía. Una tarde, regresando de la compra en el zoco, con bolsas de dátiles y especias que perfumaban el aire como promesas orientales, me cogió la mano, un gesto inocente que en público se sentía como desafiar a los dioses. «Papá, ¿por qué no tienes novia?» «Los otros papás sí». Su pregunta fue un rayo en el vientre, y me detuve bajo la sombra de un algarrobo, el viento trayendo ecos de regateos en árabe desde el mercado. Porque el amor no es solo para hombres y mujeres, mi cielo. Hay corazones que laten al mismo ritmo, sin importar el envoltorio. Lo dijo con sencillez, como explicando el ciclo del agua en clase, pero vi la duda en sus ojos, esa semilla de confusión que los matones regaban con veneno. La presión se acumulaba como la marea alta en el puerto, lenta, inexorable, erosionando las bases de nuestra rutina. En casa, cocinábamos juntos, yo picando cebollas hasta que las lágrimas me traicionaban, él revolviendo el cuscús con manos expertas, pero las risas eran forzadas, como máscaras en carnaval. Una noche, mientras veíamos la televisión con el volumen bajo para no despertar a los vecinos, Ángel se volvió hacia mí y confesó: «En el cole, me preguntan si tú. Ya sabes, con hombres». Y yo digo que no, que es mentira, pero me miran como si fuera un bicho raro. Su voz era un hilo frágil, y yo lo até con un abrazo, sintiendo su corazón galopar contra el mío. «No eres un bicho, eres mi héroe. Y papá es solo papá, con sus rarezas y todo». Pero las rarezas se multiplicaban. Mi hermano, ese lobo con piel de cordero, organizó una reunión familiar en su casa de la Medina, con mesas cargadas de pastela y té de menta que humeaba como secretos. Llegamos tarde, Ángel arrastrando los pies, y desde la puerta oí las risas ahogadas. «Ahí viene el santo y su ángel guardián», bromeó mi cuñada, pero el tono era ácido, como limón en herida abierta. Durante la cena, las conversaciones giraban en torno a bodas y bautizos, y cuando alguien mencionó el orgullo en la península, el silencio cayó como una losa. Mi hermano me miró fijamente: «Rubén, ¿no crees que es hora de que Ángel tenga una madre? Un niño necesita estabilidad». Ángel, sentado a mi lado, se puso rígido, y yo respondí con una sonrisa que sabía a bilis: «La estabilidad no se mide en faldas, hermano. Se mide en besos de buenas noches y en no dejar que el mundo te rompa». Salimos de allí con el estómago revuelto, el aire nocturno de Melilla cargado de jazmín y resentimiento. En el coche, Ángel rompió el silencio: «Papá, ¿por qué todos odian lo que somos?» «No nos odian a nosotros, hijo. Odian lo que no entienden». Pero era una mentira piadosa, lo sentía en las miradas en la panadería, en los susurros cuando recogía a Ángel del entrenamiento de fútbol, en las cartas anónimas que empezaban a llegar al buzón: «Pervertido, aléjate de los niños». Las quemaba en el fregadero, viendo las llamas devorar el papel como devoraban mi paz, pero el humo se quedaba en el aire, un recordatorio acre de que el rechazo no se incinera, solo se transforma. Ángel comenzó a dibujar entonces, garabatos furiosos en su cuaderno de matemáticas, figuras de hombres con alas rotas, niños con coronas de espinas hechas de alambre de púas. Los encontraba en la basura y los guardaba en una caja bajo mi cama, junto a las fotos de Javier y las cartas de Laura. Una de esas noches, insomne bajo la luna que se filtraba por las persianas como plata líquida, saqué la caja y lloré en silencio, el peso de ser alquilado aplastándome como las olas contra los acantilados. ¿Era justo para él? Mi amor, este amor que ardía puro pero prohibido, ¿lo estaba condenando a ser el chivo expiatorio de mis elecciones? El acoso escaló sutilmente, como la subida de la marea que moja los pies antes de arrastrarte. Diego y su pandilla empezaron con empujones accidentales en los pasillos, luego con mensajes en el baño. «Tu papá te chupa la polla, ¿verdad?» Ángel no me lo contaba todo, pero lo veía en las ojeras, en la forma en que evitaba mirarse al espejo. Intenté involucrar a la policía local, pero el sargento, un hombre con cicatrices de la frontera y prejuicios más profundos, se limitó a anotar el informe con desgana. «Cosas de críos, señor. En Melilla, la familia resuelve lo suyo». Salí de la comisaría con rabia hirviendo en las venas, el sol del mediodía convirtiendo las calles en hornos, y juré que no me rendiría. Pero la rendición viene disfrazada de agotamiento. Una mañana de diciembre, con el viento del poniente azotando las palmeras de la avenida, Ángel se negó a ir al colegio.
No puedo más, papá. Me miran como si fuera contagioso. Lo abracé en la puerta, su cuerpo temblando contra el mío, y en ese momento, el Big ACH se hizo tangible. No era solo dolor, era una erosión lenta del alma, un recordatorio de que en esta ciudad de puentes y muros, nuestro amor era el puente más frágil de todos. La Navidad en Melilla es un tapiz de contradicciones. Villancicos cristianos entrelazados con bendiciones musulmanas. Luces parpadeantes en las fachadas coloniales que contrastan con la oscuridad de las almas heridas. Ese año, la mía estaba ennegrecida, un carbón que ardía sin llama bajo la superficie. Decoramos el árbol con bolas de vidrio traídas de Tetuán, Ángel colgando estrellas de papel que había recortado con tijeras temblorosas, y fingimos alegría mientras el aroma a turrón y anís llenaba el piso. Pero por las noches, cuando él dormía, yo paseaba por la playa del Rebellín, las olas lamiendo la arena como lenguas acusadoras, preguntándome si debía confesarle todo, mi verdad, mi orientación, el porqué de las miradas que nos seguían como sombras. Decidí contárselo en Nochebuena, bajo el resplandor de las velas que titilaban en la mesa, con el ruido distante de petardos estallando como risas falsas. Ángel, hay algo que debes saber sobre papá. Él levantó la vista del plato de gambas, sus ojos curiosos pero cansados. Sé que me llamas, alquilado, por algo más que los papeles. Es porque amo a los hombres, como Javier amaba a los suyos en tus cuentos. El tenedor se detuvo a medio camino, vi el shock en su rostro, no de repulsión, sino de comprensión repentina, como si una pieza del rompecabezas encajara con un clic doloroso. Entonces, ¿por qué no lo dices? ¿Por qué dejas que te pisoteen? Su pregunta fue un espejo, me vi reflejado en ella, un hombre que había sacrificado su verdad por un velo de normalidad. Los días siguientes fueron un limbo, Ángel procesaba en silencio, dibujando ahora figuras de dos hombres tomados de la mano bajo arcoíris rotos, y yo lo observaba, temiendo que mi confesión lo alejara en lugar de unirnos. El colegio era un campo minado, lo recogía temprano, evitando las hordas de padres chismosos en la puerta, y nos refugiábamos en la biblioteca pública, donde los libros eran murallas contra el mundo. Allí, entre estanterías polvorientas que olían a tinta vieja y aventuras olvidadas, le leía fragmentos de Lorca, de ese amor gitano que ardía en las entrañas de Granada, tan cerca y tan lejos de nuestra Melilla. El amor no se elige, se sufre, le dije una vez, y él asintió, trazando letras en un cuaderno, Padre verdadero. Pero el sufrimiento se acumulaba como arena en las dunas del desierto cercano. Una tarde de enero, con el cielo plomizo amenazando lluvia que rara vez caía, recibí una llamada del colegio. Ángel había sido encontrado llorando en el baño, con moretones frescos en los brazos. Corrí, el corazón martilleando como un tambor de fiesta mora, y lo encontré acurrucado en una esquina, la cara hinchada y los ojos rojos como tomates maduros. Diego dijo que eres un degenerado, que por tu culpa mi madre murió. Que me merezco no tenerla. Cada palabra era un latigazo, lo cargué en brazos hasta el coche, ignorando las miradas de los profesores, y condujimos hasta el faro de la marina, donde el mar rugía furioso contra las rocas. Allí, sentados en el malecón con el viento salado azotándonos, le conté la verdad completa, como Laura me había elegido porque sabía que yo la querría como a una hermana, como su muerte no fue mi culpa sino la de un cáncer traidor, como mi amor por los hombres no me hacía menos padre. Ángel escuchó, las lágrimas surcando surcos en la mugre de su cara, y al final, solo dijo, entonces, ¿por qué no peleamos? Su inocencia era un bálsamo y una daga, me hizo darme cuenta de que mi silencio no lo protegía, solo lo condenaba a cargar solo el peso. Empecé a pelear a mi manera, hablé con un terapeuta en el centro comunitario, una mujer marroquí llamada Fátima con voz suave como el té de hierbabuena, que me ayudó a desentrañar los nudos de culpa que me ataban. Rubén, tu amor es legítimo. Enséñale a tu hijo a llevarlo como una bandera, no como una cadena. Sus palabras eran semillas en suelo árido, pero germinaban lento. Mientras, el acoso continuaba, grafitis en el portal de casa maricón fuera, en pintura roja que goteaba como sangre, llamadas anónimas a medianoche que me despertaban sudando. Ángel, valiente como un león herido, empezó a responder, un día empujó a Diego en el recreo, ganándose una suspensión, y al volver, me miró con orgullo desafiante, no dejaré que te toquen, papá. La tensión crecía como la espuma en las olas durante la galerna, esa tormenta que azota el estrecho sin piedad. Mi hermano intervino de nuevo, apareciendo en la puerta con una Biblia en la mano y ojos de juez.
Estás destruyendo al chico con tus vicios. Déjame llevarlo a Málaga, a una familia normal. La rabia me cegó, lo eché a gritos, el eco rebotando en las paredes como disparos, y Ángel, oyéndolo todo desde su habitación, salió con los puños cerrados. Tú eres el anormal, tío. Papá es más familia que tú nunca serás. Esa noche, padre e hijo nos abrazamos en la oscuridad, el silencio roto solo por sollozos compartidos, y supe que el Vic ACH había pasado de ser mío a ser nuestro, un fuego que nos forjaba o nos consumía. Febrero trajo las procesiones de carnaval, máscaras que ocultaban rostros pero no prejuicios. Fuimos disfrazados de piratas, Ángel con un parche en el ojo y yo con una espada de cartón, riendo entre comparsas que bailaban al ritmo de tambores africanos. Por un momento, Melilla pareció generosa, su multiculturalismo un bálsamo. Pero al día siguiente, la realidad golpeó, un boletín del colegio citándome por influencia negativa. Doña Carmen, con su mono impasible, me espetó: Rubén, su estilo de vida está afectando al grupo. Considere una alternativa educativa. Salí temblando, el sol filtrándose a través de las nubes como un juicio divino, y en la calle, choqué con un grupo de madres que murmuraban: pobre niño, con ese tutor invertido. El agotamiento me invadió como una fiebre, noches en vela mirando el techo agrietado, días en los que la chalboar del aula se emborronaba con lágrimas que disimulaba como alergia al polvo. Ángel lo veía, y su preocupación era un espejo cruel: papá, ¿estás bien? Mentía con sonrisas, pero por dentro, el padre alquilado se deshilachaba, un hilo suelto en el tapiz de mi paternidad. Pensé en huir a Málaga, a Madrid, a cualquier lugar donde el amor no fuera un crimen, pero Ángel era mi ancla, y soltarla significaría ahogarme solo. Una semana antes de los exámenes, el clímax del tormento llegó disfrazado de normalidad. Una nota en la mochila de Ángel, garabateada con letra infantil: si no paras de defender al maricón, te cortamos las alas. La leí bajo la luz amarilla de la lámpara, el corazón latiendo como un prisionero en fuga, y por primera vez, el miedo se transformó en algo afilado, una determinación fría como el acero de las rejas de la frontera. El turning point llegó como un mazazo en la quietud de una mañana de marzo, cuando el sol se filtraba tímido por las persianas, pintando rayas doradas en el suelo de baldosas desgastadas. Estaba preparando el desayuno, tostadas con aceite de oliva virgen que olía a olivares andaluces lejanos, cuando Ángel irrumpió en la cocina, la cara pálida como la cal de las murallas, sosteniendo su móvil con manos que temblaban como hojas en el siroco. Papá, mira esto. Era un vídeo, granulado y cruel, filmado en el baño del colegio, Diego y dos más, riendo como hienas, sujetando a Ángel contra el lavabo mientras uno le bajaba los pantalones y escupía: mira, el hijo del alquilado ya está listo para su papá. El grito ahogado de Ángel en el fondo era un puñal. El vídeo terminaba con flashes de flashes, promesas de viralidad en los grupos de WhatsApp del curso. El mundo se contrajo a un punto negro, el ruido del microondas pitando lejano como un eco en una cueva. Dejé caer la taza, el café salpicando el suelo como sangre derramada, y me arrodillé ante él, atrayéndolo a mi pecho mientras su cuerpo se convulsionaba en sollozos mudos. Lo siento, hijo. Dios, lo siento tanto. Pero las palabras eran cenizas, el dolor era un vacío que succionaba todo, dejando solo el eco de esa humillación grabada en píxeles eternos. Llamé al colegio, la voz rota en fragmentos, exigiendo acción, pero doña Carmen fue un muro. Lo investigaremos, pero estos vídeos circulan rápido. Mantenga la calma. Calma. La palabra me provocó náuseas, colgué y vomité en el fregadero, el ácido quemándome la garganta como el veneno que habíamos tragado durante meses. Ángel se encerró en su habitación, el cerrojo un chasquido que resonó como una sentencia. Pasé el día frente a su puerta, susurrando promesas a través de la madera: no estás solo, mi amor. Nunca lo estarás. Pero el silencio era ensordecedor, un abismo que reflejaba mi propia culpa. ¿Cómo no lo vi venir? ¿Cómo permití que mi cobardía lo expusiera así? Esa tarde, salí a caminar por las ramblas del centro, el bullicio de vendedores de churros y turistas ajenos chocando contra mí como olas indiferentes. Me senté en la estatua de General Ortega, mirando el mar que separaba España de África, y lloré sin vergüenza, lágrimas saladas mezclándose con el sudor, preguntándome si el amor paternal era solo una ilusión frágil en un mundo de fronteras implacables.
La noticia se extendió como reguero de pólvora. Al día siguiente, el vídeo estaba en todas partes: grupos de padres, foros locales, incluso un hilo anónimo en Twitter con hashtags que apuñalaban: Melilla no es gay, padre falso. Mi hermano llamó, su voz un torrente de falsa compasión. Te lo advertí, Rubén. Ahora arrastra al chico al barro contigo. Colgué sin responder, pero sus palabras se clavaron, alimentando la duda que me roía: ¿era yo el culpable? Mi amor, este amor que ardía con la intensidad de un sol mediterráneo, ¿estaba envenenando la vida de mi hijo? Esa noche, Ángel emergió de su caparazón, ojeroso y frágil, y se sentó a mi lado en el sofá. Papá, no llores más. No es tu culpa. Pero sus palabras eran un bálsamo en una herida abierta. El shock nos había dejado insensibles, como estatuas de sal en la playa. Los días siguientes fueron un tétrico ritual de aislamiento. No fui al trabajo, llamé enfermo, la voz un hilo, y Ángel se quedó en casa, negándose a pisar el colegio que ahora era un matadero emocional. Cocíamos comidas simples: arroz con conejo que sabía a cartón, y hablábamos en susurros de todo y nada, de los delfines que saltaban en el puerto, de sueños de navegar lejos. Pero bajo la superficie, el dolor bullía, pesadillas en las que Ángel me rechazaba, visiones de su futuro manchado por mi sombra. Consulté a Fátima de nuevo, su consulta un oasis de alfombras beréberes y té dulce, y ella me dijo: el dolor es el puente al cambio, Rubén. Atravesadlo juntos. Asentí, pero cruzar significaba desnudarse, exponer las heridas al aire salado de Melilla. El punto más bajo llegó una semana después, en una asamblea de padres convocada por el colegio. Entré con Ángel de la mano, el auditorio un hervidero de murmullos y miradas que cortaban como cuchillos ceifeños. Doña Carmen presidía, su crucifijo reluciendo bajo las luces fluorescentes, y cuando me dieron la palabra, el silencio fue un vacío opresivo. Mi hijo ha sido humillado por prejuicios que no son suyos, dije, la voz temblando pero firme. Llamarme padre alquilado no me hace menos, lo hace real, porque el amor no se firma en papel. Un padre gritó: es antinatural, y otros asintieron, un coro de rechazo que me dejó mudo. Salimos escoltados por seguridad, Ángel apretando mi mano hasta doler, y en el parking, bajo la lluvia fina que por fin caía, nos derrumbamos contra el coche, el mundo reducido a gotas frías y sollozos compartidos. En casa, el colapso fue total. Ángel se acostó temprano, y yo me quedé despierto, bebiendo vino directamente de la botella, el sabor amargo como mi alma. Miré fotos antiguas nosotros en la Feria de las Delicias, riendo con algodón de azúcar pegajoso, y el contraste con el presente fue un abismo. ¿Cómo habíamos llegado aquí? El alquilado ya no era un apodo, era una marca a fuego, un estigma que nos había llevado al borde del precipicio. Esa noche, soñé con Javier, él me tendía la mano desde el acantilado, pero cuando salté, caí solo, el mar engulléndome en burbujas de arrepentimiento. Al amanecer, con el canto de los gallos del barrio despertando la ciudad, Ángel entró en mi habitación. Papá, no podemos escondernos más. Quiero hablar, quiero que sepan. Su voz era un susurro de acero, y en sus ojos vi no al niño herido, sino al hombre que emergía del cascarón. Asentí, el corazón latiendo con terror y orgullo, sabiendo que el cambio no vendría de mí, sino de él. El dolor nos había roto, pero en las grietas, algo nuevo brotaba, una verdad cruda, lista para ser gritada al viento. El clímax no fue un estruendo de tambores ni un duelo a puñetazos en el patio, fue un susurro amplificado en un micrófono viejo, en el auditorio atestado del colegio durante la ceremonia de fin de curso. Habían pasado semanas desde el vídeo, semanas de terapia conjunta con Fátima, donde desentrañamos capas de vergüenza como cebollas bajo la luna, dejando al descubierto carnes sensibles pero vivas. Ángel había insistido: no huiré, papá. Les diré yo. Y yo, el padre que había sacrificado su voz por paz ilusoria, cedí, porque a veces, el amor verdadero es soltar las riendas y confiar en que el caballo encuentre el camino. La sala bullía de expectación, padres en sillas plegables que crujían como huesos viejos, alumnos inquietos en las primeras filas, el aire cargado de colonia barata y anticipación. Doña Carmen presentó el discurso de clausura con tono neutro, pero sus ojos evitaban los míos, como si yo fuera un espectro en su periferia. Ángel subió al podio, delgado y erguido bajo las luces que lo bañaban como un foco inquisitorial, su uniforme planchado con esmero por mis manos temblorosas esa mañana. Llevaba un papel en la mano, pero no lo miró,
sus palabras brotaron crudas, como agua de una fuente rota. Buenos días a todos. Me llamo Ángel, y durante años, he cargado un peso que no es mío, el de ser el hijo del padre alquilado. Un murmullo serpenteó por la sala, como viento entre las palmeras, pero él levantó la barbilla, sus ojos recorriendo rostros conocidos. Diego, pálido en la tercera fila, mi hermano, rígido como una estatua en el fondo. Lo llaman así porque mi papá, Rubén, me adoptó cuando mi madre murió. No hay sangre que nos una, pero hay algo más fuerte: elecciones. Él eligió criarme solo, en esta melilla de mares y murallas, donde el amor se juzga por papeles y no por besos de buenas noches. Él eligió defenderme cuando el mundo me escupía, curar mis heridas con historias de piratas que no se rinden al temporal. Hizo una pausa, el silencio espeso como miel, vi lágrimas en los ojos de algunas madres, puños cerrados en otros padres. Me han golpeado, me han filmado, me han llamado hijo de maricón porque mi papá ama a los hombres. ¿Saben qué? No me avergüenzo. Porque en esta ciudad donde África y Europa chocan como olas, mi papá es el puente que me salvó de ahogarme. Lo llamaron alquilado, para herirme a mí, para decirme que no soy suficiente. Pero hoy les digo, mi padre no es alquilado. Es eterno. Y si odiarlo es su cruz, que se la carguen solos. Yo elijo caminar con él, bajo el sol de Melilla, porque el amor verdadero no se firma, se vive. El aplauso fue titubeante al principio, un goteo que se convirtió en tormenta, alumnos silbando, madres secándose los ojos, incluso doña Carmen asintiendo con labios apretados. Diego bajó la mirada, y mi hermano se levantó abruptamente, saliendo con pasos que resonaban como derrotas. Ángel bajó del podio y corrió a mis brazos, su cuerpo cálido contra el mío, y en ese abrazo, el clímax se desplegó no en violencia, sino en catarsis, el rechazo que nos había asfixiado se evaporaba, dejando espacio para el aire fresco del estrecho. Pero el clímax no resuelve todo, deja ecos. Esa noche, en casa, con el aroma a paella de celebración flotando, invitados sorpresa, Fátima y un par de colegas del instituto, Ángel y yo brindamos con zumo de granada, el jugo rojo como sangre regenerada. Lo hiciste, hijo. Sanaste algo que ni sabía estaba roto. Él sonrió, esa sonrisa que era mi sol, y dijo, no sané solo a ti, papá. Me sané a mí. Durmieron profundo por primera vez en meses, pero yo velé, el corazón latiendo con una mezcla de euforia y temor residual, sabiendo que las palabras, una vez dichas, no se retractan. Al día siguiente, las repercusiones llegaron como olas post-tormenta. El vídeo del discurso se viralizó, esta vez, a nuestro favor, hashtags como Padre Eterno y Melilla incluye inundando redes. Periodistas locales llamaron, queriendo mi historia, pero decliné, esta no es mía, es de Ángel. El colegio emitió un comunicado de tolerancia cero, suspendiendo a los implicados, y doña Carmen me pidió disculpas en privado, sus gafas empañadas, has abierto ojos que estaban ciegos, Rubén. Acepté con gracia, pero el perdón era un proceso, no un interruptor. Mi hermano no apareció por semanas, pero una carta llegó, garabatos temblorosos admitiendo, he sido un idiota, perdóname. La leí bajo el jazmín del balcón, pétalos blancos cayendo como absoluciones, y respondí con una invitación a cenar, porque el drama de la familia es un ciclo, pero los lazos, cuando se tensan lo suficiente, se fortalecen. Ángel volvió al colegio como un fénix, las miradas ahora curiosas en lugar de hostiles, y en el recreo, hasta Diego se acercó torpemente, lo siento, tío. Fue una mierda. No fue un abrazo de película, pero fue un paso, un ladrillo en el muro de la reconciliación. En casa, las rutinas renacieron, fútbol en el parque, donde pateaba el balón con más fuerza, liberando demonios, noches de cine con palomitas saladas, riendo de las excentricidades almodovarianas que ahora celebrábamos abiertamente. Sin embargo, el clímax dejó cicatrices, yo dudaba aún en las citas, temiendo exponer a Ángel a más juicios, él, por las noches, a veces se despertaba sudando, ecos del vídeo acechándolo. Pero en esas vulnerabilidades, nos encontramos más, conversaciones profundas hasta el alba, donde compartíamos miedos como panés en la mesa, rompiéndolos para nutrirnos mutuamente. El verano envolvió Melilla en un abrazo abrasador, el sol convirtiendo las calles en ríos de asfalto fundido, el mar un imán para almas sedientas de redención. Habían pasado meses desde el discurso, y la vida, esa tejedora caprichosa,
Había hilvanado remiendos en nuestras heridas. Ángel terminaba el curso con notas estelares. Un grupo de amigos que lo buscaban en el frontón, y una confianza que brillaba como el faro en la noche. Yo, de vuelta en el aula, contaba ahora historias no solo de batallas pasadas, sino de resistencias presentes, inspirando a alumnos que me miraban con ojos nuevos, no de lástima, sino de curiosidad. Pero la curación no es lineal, es un vaivén como las mareas del estrecho. Mi hermano reapareció en la fiesta del milagro, con una sonrisa tentativa y una caja de dulces de Tetuán como ofrenda de paz. Cenamos en su casa, el aire perfumado de tajine y recuerdos agridulces, y por primera vez, habló de su propia juventud reprimida. Temía ser como tú, Rubén. Por eso te herí. Sus palabras fueron un bálsamo inesperado, no borraban el daño, pero lo contextualizaban, convirtiendo al villano en un hombre roto por las mismas cadenas. Ángel lo abrazó al final, un gesto que selló grietas familiares, y en el camino de vuelta, con las luces de la ciudad reflejadas en el parabrisas como estrellas caídas, sentí que el precio del rechazo había sido pagado no en monedas, sino en vulnerabilidad compartida. Otros pagaron de formas más tangibles. Diego, el cabecilla, fue enviado a terapia obligatoria. Su familia mudándose a la península en vergüenza silenciosa. Doña Carmen renunció, reemplazada por una directora joven que organizó talleres de diversidad, transformando el colegio en un laboratorio de empatía tentativa. Yo no busqué venganza, el drama verdadero no necesita guillotinas. Pero verlos confrontar sus sombras fue una justicia poética, un recordatorio de que el odio, cuando se nombra, pierde colmillos. Para nosotros, el healing se tejió en lo cotidiano, mañanas en la playa de La Mala, donde Ángel surfeaba olas inexistentes en una tabla improvisada, riendo cuando caía, tardes en el zoco, regateando por alfombras que contaban historias de caravanas antiguas, recordándonos que las raíces se entrelazan más allá de la sangre. Encontré un compañero eventual, un profesor de arte llamado Miguel, con ojos verdes como el mar en calma y una risa que disipaba tormentas. No fue un romance de fuegos artificiales, empezó con cafés en la Plaza de España, conversaciones sobre Goya y la fragilidad de la identidad, pero Ángel lo aprobó con un pulgar arriba. Me gusta, papá. Te hace brillar. Una noche de agosto, con el calor pegajoso y el canto de grillos filtrándose por la ventana, Ángel y yo subimos al techo del edificio, extendiendo una manta bajo las estrellas que parpadeaban como confidencias. Bebimos limonada fresca, el hielo tintineando como campanas, y hablamos del futuro. Él soñaba con la marina mercante, navegando rutas que unían mundos, yo, con escribir nuestra historia. No para fama, sino para que otros padres alquilados supieran que el alquiler puede volverse herencia. Papá, dijo de repente, girándose hacia mí con la seriedad de un juramento, ¿valió la pena todo el dolor? Lo miré, su rostro iluminado por la luna plateada, y respondí, cada lágrima fue un ladrillo en el castillo que construimos. Sin ellas, no sería tan fuerte. El final no fue un cierre con lazos rosados, la vida en Melilla sigue siendo un baile en la cuerda floja, con vientos que aún susurran prejuicios en los callejones. Pero ahora bailamos con gracia, sabiendo que el ritmo lo marca el corazón, no el juicio ajeno. Un día, caminando por la muralla de la Concordia, con el sol poniéndose en un incendio naranja y el mar susurrando secretos eternos, Ángel se detuvo y grabó con el dedo en la piedra húmeda, Rubén y Ángel, padres e hijos para siempre. Las olas lo borraron al instante, pero el gesto perduró, un eco en el alma. Y si me preguntan si el amor gay puede ser paternidad plena en esta frontera de almas, solo sonrío y digo, no se pregunta, se vive. En el latido compartido, en el silencio de una mano en la espalda, en el discurso que un hijo pronuncia para sanar a su padre. Porque al final, en Melilla o en cualquier rincón del mundo, lo que queda no es el alquiler, sino la deuda eterna de gratitud, por elegirnos, por quedarnos, por ser.